Güei, hola a toos y a toes, bien llegaos y bien llegaes a un nuevu capítulu de Almadioca. Güei vamos ver cuánto resisten estos ordenadores. En esta ocasión tenemos review completo de la MacBook Pro. A ver, yo creo que primero vamos a tener que ver la resistencia. Entós, ¡furrula! Ostris, nun tien nada per fuera. ¡Furrula! Agora vamos ver si ye waterproof, de verdá. ¡Furrula! Bueno, pues como pudisteis comprobar, esti ordenador, al contrario que'l mi xilecu, vaya asco, resístelo too. Yo que vosotros mercábalo. ¡Ta llueu!